alors que nous nous effaçons, ainsi qu'au penchant des saisons, lors des éphémères moissons. Que sous les paupières qui saignent, et dans les larmes qui les baignent, tant de regards blessés s'éteignent, que, du soleil abandonné, cendrues bleuets embrunées, tant d'yeux humains se sont fanés, que pareil aux flots qui roulent, leur cours grève qui s'écroule, les générations s'écoulent. Mais qu'à l'abîme qu'il pressent, chaque homme va disparaissant, tel un naufragé pâlissant. Pendant qu'aux pentes des vallées, filtrent des tombes décellées, et du marbre des mausolées, et des sépulcres crevassés, sous les vieux ormes délaissés, tourbillons par le vent poussé. Tant d'ombre et de cendres veines, aux natures calmes et sereines, tu te dresses comme une reine. Et debout à travers le temps, toujours jeune et sans changement, subsistante invinciblement, tu souris entre tes mains pures, tenant aux riches ciselures la clé d'or des aubes futures. Et moi qui fuis comme le vent, vers quel horizon décevant, atome d'infini rêvant, emporté par quel noir quadrige, quel hâtivement fustige, il me reste dans ce vertige, et du néant sombre gaieté, ce bonheur d'avoir reflété, nature, et compris ta beauté, cet espoir profond de renaître, aux bourgeons emmiellés des hêtres, aux chansons des huppes champêtres, au cours des ruisseaux apalins, aux frissons bleuissants des lins, aux rires emperlés des matins.